Hola gente, Iván tiene tos. Fue por resfrío, entre otras cosas que no sé cómo le dio. Me mandó un audio de respuesta de voz de cómo es su tos y mire lo que respondió. Yo sinceramente no sé qué decir en esto, pero lo que sí puedo decir es que se recupere pronto. Y bueno, eso es todo. Bye.